Merhaba gençler, herkese iyi çalışmalar. Önceki dersimizde basit makineleri incelemiştik. Basit makinelerden sabit, hareketli makara ve prangaları incelemiştik. Bu dersimizde ise kaldıraçlardan devam edeceğiz. Bir destek etrafında dönebilen basit makinelere biz ne diyoruz gençler? Kaldıraç diyoruz. Kaldıraçlara en güzel örnek ise gençler pense, makas, kerpeten ya da oyun parklarında gördüğümüz gençler tahterevalli kaldıraçlara en güzel örnektir. Kaldıraçlarda bilmemiz gereken bazı kavramlar var gençler. Nedir? Burası şöyle üçgen şeklinde çizilen, biz bu ne diyoruz? Destek noktası ya da destek diyoruz. Burada tabii kaldıracın bir tarafında ne olmak zorunda? Yük. Biz yükü gençler kısaca büyük P harfiyle de gösterebiliriz. Yani sorularda büyük P harfi görürseniz yük olduğunu bilelim. Kuvveti de biliyorsunuz büyük F harfiyle gösteriyoruz. Bir de bilmemiz gereken ve genelde sorularda karıştırdığımız gençler, destek ile yük arasındaki mesafeye biz ne diyoruz? Yük kolu diyoruz. Destek ile kuvvet arasındaki mesafeye de biz ne diyoruz gençler? Yük kolu diyoruz. Şimdi bir kaldıraçta gençler denge söz konusu ise, dengede ise şu olmak zorunda. Yük ile yük kolunun çarpımı kuvvet ile kuvvet kolunun çarpımı ne yapmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Başka bir ifadeyle söylemek gerekirse, şöyle başka bir renk seçeyim. Evet. Başka bir ifadeyle söylemek gerekirse gençler, burada diyelim bizim bir yükümüz var. Burada nedir? Bir kuvvetimiz var. Burada belli bir mesafe var. Burada da bir mesafe var. Bunlar arkadaşlar her zaman eşit olmak zorunda değil. Mesela burası daha büyük olabilir. Burası daha küçük olabilir. Eşit olmak zorunda değil. Şimdi diyelim ki burada bir yükümüz var. Burada da bir kuvvetimiz var. Denge halinde. Ben soruda diyor ki bize kuvvet kolunu arttırırsam, yani şöyle kuvvet kolu daha büyük olursa kuvvet kazancı bu kaldıraçta ne olur diye bir soru soracaklar bize. Ne olacak gençler? Kuvvet kolu arttığı için ne yapacak? Kuvvetimiz azalacaktır ve gene dengeleyecek. Sistem gene dengede olacak. Böylece kuvvet kazancımız ne olmuş olacak? Artmış olacak. Başka bir ifade sorabilirler bize. Bu sefer başka bir renk seçeyim. Diyelim ki bu sefer yük kolunu uzattılar, arttırdılar. Kuvvet kolu tabii sabit kalmak şartıyla. Yükümüz buraya geldi. Bu sefer ne olacak gençler? Kuvvet kazancımız ne olacak? Azalacaktır. Çünkü bu sistemi dengelemek için yük kolu arttığı için benim daha büyük bir kuvvet uygulamam gerekecek. Daha büyük bir kuvvet uyguladığım için ne olacaktır gençler? Kuvvet kazancım bu sistemde azalmış olacaktır. Evet, kısaca gençler mantığı şudur. Mantığını anlayalım. Kuvvet kolu büyükse kuvvet kazancı vardır. Yükü daha az bir kuvvetle ne yapabilirim? Ben kaldırabilirim. Evet. Devam edelim. Kuvvet kolu, yük kolu ve destek noktasına göre gençler biz ne yapıyoruz? Kaldıraçları 3'e ayırıyoruz. Birincisi destek ortada. İkincisi yük ortada. Üçüncüsü ise arkadaşlar kuvvet ortada. Bunları 3 tipini de tek tek ne yapacağız? İnceleyeceğiz beraber. Birincisi, birinci tipte gençler destek noktası ortada. Şurada tabii burada ortada derken gençler yani yük ile kuvvetin tam ortasında olmak zorunda değil. Ortadan kastımız yük ile kuvvet arasında bir yerde. Şurada da konulabilirdi ya da burada da konulabilirdi. Fark etmez, gene bu kaldıraç tipine girmiş olurdu. Bu kaldıraçların gençler diğer bir ismi ise çift taraflı kaldıraç deniliyor. Bunun sebebi de şudur arkadaşlar. Desteğin bir tarafında yük, bir tarafında kuvvet olduğu için çift taraflı kaldıraç da denilmekte. Peki hocam bu tip kaldıraçlarda kuvvet kazancı var mıdır, yok mudur? Ne söyleyebiliriz şeklinde bir soru gelirse bize nasıl cevaplayacağız? Bu tip kaldıraçlarda gençler gene neye bakacağız? Kuvvet koluna bakacağız gençler. Yük koluna bakacağız. Eğer kuvvet kolu
büyük ise yük kolunda nedir? Kuvvet kazancı vardır diyeceğiz. Eğer yük kolu daha büyükse kuvvet kolundan ne diyeceğiz? Kuvvetten kayıp vardır diyeceğiz gençler. Peki hocam ikisi birbirine eşit olursa ya da ikisi birbirine eşit olamaz mı? Tabii ki olabilir gençler, neden olmasın? İkisi birbirine eşit olursa ikisi birbirine eşit olursa ne olacak gençler? Kuvvetten kazanç ya da kayıp olmayacaktır. Peki bu sefer ne olacak? Sadece kuvvetin yönünü değiştirmiş olacağız. Bu ifadeyi size tanıdık gelmiştir ya da hatırladınız mı? Bunu biz nerede görmüştük gençler? Sabit. Evet, sabit arkadaşlar makarada görmüştük. Sabit makarada da neydi? Kuvvetten kayıp ya da kazanç yoktu. Sadece neyi değiştiriyordu? Kuvvetin yönünü değiştirerek bize iş kolaylığı sağlamış oluyordu. Evet, bu tip kaldıraçlara gençler, yani desteğin yük ile kuvvet arasında olduğu çift taraflı kaldıraçlara örnek olarak neyi verebiliriz? Tahterevalli örnek verebiliriz. Makası örnek verebiliriz. Pense, terazi ya da eşit kollu terazi dediğimiz araçları örnek verebiliriz gençler. Şimdi ikinci tip olan yükün ortada olduğu diğer bir ismi ise tek taraflı kaldıraçlara bakalım gençler. Burada şöyle indireyim de tam gözüksün. Pardon. Burada arkadaşlar dikkatinizi çekmiştir. Destek burada. Yük kolu burası. Kuvvet kolunu farklı bir renkle çizelim daha anlaşılsın. Kuvvet kolu ise arkadaşlar buradan. Şimdi baktığımız zaman kuvvet kolu yük kolunda nedir? Daha büyüktür. O zaman ben ne diyeceğim arkadaşlar? Bu tip kaldıraçlarda kuvvet kazancı var diyeceğiz gençler. Kesinlikle kuvvet kazancımız var diyeceğiz bu tip kaldıraçlarda. Neden? Hocam çünkü kuvvet kolu yük kolundan daha küçük. Diyelim ki benim yüküm burada kaç olsun? Diyelim ki 10 Newton. Ben bu 10 Newton'luk yükü daha küçük bir kuvvetle kaldırabileceğim. İşte 3, 4, 5 neyse. Tabii bunun hesaplanması gerekiyor. Şu anda ona girmeye gerek yok. Sadece şunu bileceğim. Ben daha küçük bir kuvvetle daha büyük bir yükü kaldırabilirim bu tip kaldıraçlarda. Bunun için kuvvet kazancım oluyor bu tip kaldıraçlarda. Evet. Buna da peki hangilerini örnek verebiliriz gençler? Bu tip kaldıraçlara hangisini, yani yükün ortada olduğu kaldıraçlara hangisini örnek verebiliriz? El arabası verebiliriz. Ceviz kıracağını verebiliriz. Gazoz açacağını ne yapabiliriz gençler? Örnek verebiliriz. Evet, üçüncü tip. Evet, kuvvetin ortada olduğu kaldıraçlar arkadaşlar. Bunlara da gene aynı şekilde tek taraflı kaldıraç deniliyor. Şimdi bu da tek taraflı kaldıraç arkadaşlar. Bu da çünkü neden? Destek bir tarafta, şöyle göstereyim. Desteğimiz şurada. Diğer tarafta da yük ve kuvvet ikisi aynı tarafta olduğu için ikisine de tek taraflı kaldıraç deniliyor. Buraya baktığımız zaman gençler şöyle göstereyim farklı bir renkle. Kuvvet kolu burası gençler. Yük kolu ise nedir? Burası. Hatta yük kolunu farklı bir renkle göstereyim. Yük kolu gençler burası. Baktığımız zaman kuvvet kolu mu daha büyük, yük kolu mu daha büyük? Tabii ki yük kolu. Yük kolu daha büyükse o zaman ben ne diyeceğim? Kuvvet kazancı gençler. Kuvvet kazancı yok. Hatta tam tersi kuvvetten kayıp olacaktır. Evet. Buna peki kimleri örnek verebiliriz gençler? Bu tip kaldıraçlara, yani kuvvetin ortada, yükün bir tarafta, desteğin bir tarafta olduğu kaldıraçlara maşayı örnek verebiliriz, cımbızı örnek verebiliriz, küreyi örnek verebiliriz, raketleri arkadaşlar örnek verebiliriz. Gençler kaldıraçlar da kısaca bu şekilde. Videoları ben uzun tutmak istemiyorum. Kısa kısa anlatıp paylaşacağım inşallah. Herkese iyi çalışmalar. Bir sonraki videomuzda eğik düzlemi beraber inceleyeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.